Installez-vous confortablement et laissez-moi vous raconter la légende de Lisbeth de la Nouvelle-Orléans. Avant que son nom ne s'efface des registres et que les hommes n'écrivent l'histoire sans cœur, elle s'appelait Lisbeth. Fille des marées du Sud, née au bord du Mississippi, là où les magnolias pleurent des perles de lune et où les tambours battent au rythme du cœur ancien de la terre. Elle venait de la Nouvelle-Orléans, mais ses racines étaient plus profondes encore, un mélange de France, de sang noir et d'herbes sacrées. Sa mère lui avait appris à lire dans les coquillages, à prier avec le souffle et à guérir avec les mains. Son père jouait du violon dans les ruelles et disait toujours « Ma fille, si le monde a peur de ta lumière, c'est parce qu'il n'a pas encore appris à ne pas se brûler. » Mais la guerre et la peur l'arrachèrent à ces terres chaudes. Un homme du Nord l'aima, un pasteur, marié à Dieu, mais le cœur trop humain. Il l'emmena à Salem, là où les hivers mordent et les jugements tombent comme des haches. Là-bas, Lisbeth fut l'étrangère, belle, mystérieuse, trop libre pour être acceptée. Elle portait encore le parfum du jasmin, parlait au feu comme à un ancien ami et préparait des tisanes qui faisaient dormir les enfants agités. Mais un matin, l'enfant d'une riche famille tomba malade. Lisbeth la guérit, et comme souvent, ce qu'on admire chez les femmes libres devient, dans la peur, un motif d'accusation. « Sorcière !» crièrent-ils. « Diablesse du Sud !» crachèrent-ils. Mais Lisbeth ne fléchit pas. Dans sa cellule, elle fredonna un chant créole, une prière d'amour adressée aux ancêtres, aux étoiles et aux tambours. Et dans les heures sombres, elle écrivit sur les murs de pierre avec du sang et du charbon. « J'ai aimé, j'ai guéri, j'ai chanté, si cela est un crime, que les cieux me prennent en leurs bras. » Mais au matin de son exécution, on ne trouva dans la cellule qu'une plume d'ibis, un collier de coquillages et une rose fanée du bayou. Lisbeth s'était volatilisée, ou peut-être s'était-elle simplement envolée vers les terres qu'il avait vues naître, portées par les esprits anciens. Et depuis, dans certaines nuits d'orage à Salem, on entend une mélodie étrange flotter dans l'air, un air venu du sud doux et plein de mémoire. Et dans les marais de la Nouvelle-Orléans, on raconte qu'une femme aux yeux de feu guérit encore ceux qui osent l'aimer sans vouloir la posséder. Si cette histoire t'a plu, n'hésite pas, like, commente, partage et abonne-toi. À très bientôt.